بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ngadi yang chọn al-hadith di piroi sang bộ mũi tỏ thực tiễn. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. نفهم حديث نه النبي صلى الله عليه وسلم براب يوم بركام مو جمدون نا بركام مو إنه بينا ده جنت هو بركانن من نتا إيمان ربا يوم جمدو ربا يوم كي بنجن يوحاوي جنجة تا نبي براب يوم أوي كلا نفهم حديث نه أمبي أنس بن مالك رضي الله عنه أنس ني كي جي نيق بمرا نبي صلى الله عليه وسلم من نتا قد كي تام بمرا نبي رجع بيت دب شنام اينا هاي نبي قد من دائل تا اوي صحبة من أنن جه موي جه بي آتي صلى الله عليه وسلم نقرأ حديث موي حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف قط ولا لشيء صنعته لما صنعته ولا لشيء تركته لما تركته جنگ جون تتام حديث ني بان حان تا نبي صلى الله عليه وسلم من دائل تا بي او ما مات دا صحابات من نن نو تي كنا دائل من نن تام بمرا نبي صلى الله عليه وسلم رحو تا دال دب شنام اي نو جنگ صحابات من نن قد بان نجي براب نكرم حديث ني نا عن النبي قد بان ريكا بي نبي صلى الله عليه وسلم دوي نبي من بساحة هنجه لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه نونا من يأكلون جمعنا بو نيا من تان مين جمعنا بين لين تي من تان مين إيمان بين لين ركو خلان نو تي حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه روحو تا تي قوات سرالان trong ai bom ôn và bỏ quá nó bán đôi giờ vậy là có ban chẳng đề bây giờ thả có trong ai buông môi rồi bỏ quá ban đôi giờ vậy là có chọn ban chẳng và sau này bà có chọn ban và ca là ô và ca đi rồi còn bà ca nó có chọn ai buông môi rồi bỏ quá ban là ô chẳng đề chẳng là bên để dân bên sĩ lạc nạn sản phẩm bài này cứ dân trong gia tham miên iman chưa từ dụng của Allah subhanahu wa ta'ala bình lên nhu hỏi tại bà sân bà dương mình chẳng ai kê là o đồ dương rưu cơ mình chẳng ai kê là o chương dương tế ảnh ứng dương mình tan miên chùm nữa bình tại dụng của Allah subhanahu wa ta'ala lưu tiền bố chùm nữa iman này bị miên láng miên chọc chuyên bê khá chùm nữa nó bị láng kháng bị láng khu hủ tử hay chuyên bê khá tiết chùm nữa nó bị thói cho một mình dương tới 8 tuần vớ để dương bàn thử bà sân nà bà dương thôi một là ở cháu nà dương dì kia dương tao bát xông tư bì Allah ta la dương sầm bạc giang sô nát ta hạt kìa mù lê sầm bạc giang vi tiết dương sâu cốt an cháu trong chùm nưa bà dương tài dương bộ Allah ta la về căn là thèm thèm láng thèm là về căn là khlăng tại bà sân nà bà dương thơm bà cọ vinh chùm nưa bà dương cha thôi thử vinh trong mê thao chùm nưa vì miên bê lạc lá lá vì miên bê lạc lá chắc chúng ta tám từng vừa để dương bàn thua được bình ក្នុង Quran Allah Subhanahu wa ta'ala បាន ប្រាប់ ពាក់ព័ន្ធ នឹង ជំនឿ ណា ណា innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun នេះ បង្ហាញ ថា នៅ ពេល ណា ដល់ គាត់ អត្ថន័យ របស់ វា ណា ស្ដាប់ Quran សូត្រ Quran ណា ជំនឿ របស់ គាត់ កាន់តែ កាន់តែ ច្រើន កាន់តែ ខ្លាំង វា មាន ក្នុង hadith មួយ ទៀត បង្ហាញ ថា ជំនឿ វា មាន ឡើង មាន ចុះ នៅ ក្នុង hadith 1 នប៊ី sallallahu alaihi wasallam ប្រាប់ ថា អញ្ចេះ la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min wa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min wa at-tawbatu ma'rudatun ba'd នប៊ី ប្រាប់ ថា អញ្ចេះ la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min ចៅ គឺ គាត់ មិន លួច ទេ នៅ ពេល ណា ដែល គាត់ ចង់ លួច នៅ ក្នុង ដែល គាត់ មាន ជំនឿ ពេល ណា ដែល គាត់ មាន ជំនឿ ជឿ ទៅ ចំពោះ Allah Subhanahu Wa Ta'ala គឺ ពេល ហ្នឹង ក៏ អត់ លួច ទេ តែ គាត់ លួច ដោយ សារ តែ ពេល ហ្នឹង គាត់ ជំនឿ គាត់ ខ្សោយ គាត់ ថក់ ជំនឿ គាត់ ថមថយ អញ្ចឹង បើ ជា គាត់ លួច ទៅ ប្រសិន បើ ពេល ដែល គាត់ ចង់ លួច ណា ជំនឿ របស់ គាត់ ទៅ ចំពោះ Allah Ta'ala ខ្លាំង គាត់ មាន ជំនឿ ទៅ ចំពោះ Allah Ta'ala ថា ប្រការ ហ្នឹង ជា ប្រការ ដែល Allah Ta'ala ហាម គាត់ ជឿ ជាក់ ច្បាស់ អញ្ចឹង គឺ គាត់ មិន
من تتفوه تي قد من تتفوه ولا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن هاي نأ دا ببرد أمبر باي يموك سيب سان تي ويأ دا خوش باب دا جنگ هاتا زينا دا نا قد من تتفوه تي وهو مؤمن كنا دا قد من جمنا تي جمبو الله نو برسان نا بي لا قد جانت فو نن قد من جمنا جيو جواه تي جمبو الله تعالى تا تنگ ورن جي تنگ ور خوش باب chưa từng vơ đó là ta là ham là vì Muhammad ham còn chưa chưa từng nhập vào là ta cứ cắt mình thưa bậc ca nâng tê tái cắt thưa bậc ca nâng đời xa từ chủng đưa ra bậc cắt bền nâng cứ về thòm thòi cứ việc sau chắc mình cho cắt thưa bậc ca mà xin được và là do sự bồi khom rồi hay là do sự bù hờ hai đã phát ra con chẳng này cắt mình phát ra tê là bền là cắt miên chủng đưa từ nhập vào là ta nô tái bền là cắt phát nâng cứ cắt mình miên chủng đưa nhá chủng đưa ra bậc cắt sau chứ ban chỉ cắt phát bởi chủng đưa cắt bình đấy cứ cắt mình phật thì chẳng mê đây thả bệnh mê đây thả pê na để dương thở bờ mà xiết chủng nưa là bờ dương là pê nó bị thăm thôi na bị thôi cho à bà san na bờ dương chủng nưa khăng thì dương bờ ala ta là cái dương ắt thở bất cả mà xiết thì ngục tiền chẳng lần trong dễ thả chủng nưa ní vì miền pê khla lớn vì miền pê khla thôi cho dương tại tám cùng rất tùng vớ để dương bàn thở ông pi bất cả lõ nâng bất cả cọ نبي صلى الله عليه وسلم برام قانيه لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه نبي بان حان تا نونا منع كنان جمعنا بو نع من تان مين جمعنا بين لين دي أتان مين جمعنا خلان تن جبو الله تعالى تي رهو طال تا كي نن سرالان بان فون ربا كي دو جي كي سرالان كلون اين جمعنا برسان نا بجي سرالان كلون جيغ نيا جيغ جان بان دي جيغ جان بان نو جيغ جيغ جان بان dân trong ao buông mui rồi bao dân bán chẳng đài bán là o chẳng đài là o từng tuần giờ là o từng ai kia thành dân trong ai bom ôn Islam dân bán là o chẳng chẳng biết là thầy dân chứa thì chúng của Allah Subhanahu wa Taala bình định được hời còn tại vì miền bom ôn Islam dân mua chúng muốn ăn chẳng nhỉ bên nào đã khơi Islam đối khnhi con Rosi miền bán vì sao cứ càng nhiều Rosi Rizki bên nào đã Islam dân miền tự bán Rizki mua chúng muốn cứ con ăn sợ bài chết thì đã cót bài thi chỉ trỏ này chỉ nên nâng liệp sạc ra đó là đã đó là ấy Islam đối thi như thử mình nâng cứ ở bàn trầm trầu tê nâng ở bàn trầm trầu tê hai bên chữa thá chủng nưa là bao con nơi bên nâng cứ mình toán bình lên như này trong dương nơi bên đã khơi nô na mà nè đây chỉ là Islam đối dương Alhamdulillah dương sự cốt ở con được chụp bỏ là ta là tha nâng cứ chia Rizki đó là ta ok hay bỏ là ta chỉ là bài trái Rizki นะยังอัตราจรนายยังเหมือนเราชี้นี่ยังเหมือนเราดันตียังเหมือนเราจอนผลิตนี่ตีนะยังเราใช้ช่วยนี่ยังเราใช้เอาดมไหลนี่หนึ่งเราใช้ซาโตะนี่จังนกนองฮะดิษนี้บางฮันทาเป็นนะเดี๋ยวยังจังเอาไอ้พวกมุอิสลามเดี๋ยวยังนะมันทาเนี่ยเนื่องเชียนหน้าตียังสกอลหรือก็มันสกอลจุนจีดโดยขี้หรือก็มันเหม็นจุนจีดโดยขี้ก็ได้ยังจังไอ้พวกมุอิสลามยังบ้านละอ้อถึงตุนยาบ้านละอ้อถึงไอ้ขรัดมีในท่าจุ่มเนื้อระเบียงเป็นอย่างไรจังยังมันเราเทอประการนะได้จุ่มเนื้อระเบียงทอมทอยถึงตีไอ้ยังมีแต่ซิกีร์ตาวันสมโตปีอัลลอฮ์สุบฮานาวะตาลาสุลกุรอานในบรรจารพิเศษคือสุลกุรอานเป็นอะไรยังสุลกุรอานโดยแต่ดับบูร์โดยพิจารณาอัตในบ่วีนะดาวิซิกีอันนั้นทุ่ยละอ้อดาลาตาบกับพระอันนั้นให้ไปเชื่อมูลแห่งนำเอาไว้จุ่มเนื้อระบายยื่นการแต่การละเอิงนะการแต่การละเอิง هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته